¿Alguna vez te has preguntado cuál es el asiento más seguro en un avión? Hoy te lo contamos. Según estudios de accidentes aéreos, los asientos ubicados en la parte trasera del avión tienen un índice de supervivencia mayor. En promedio, los asientos traseros tienen un 69% de probabilidades de supervivencia en caso de un accidente, mientras que los de la parte delantera tienen alrededor del 49%. También es importante elegir asientos cerca de las salidas de emergencia y, por supuesto, siempre usar el cinturón de seguridad. Recuerda que volar es el medio de transporte más seguro, pero si buscas un extra de tranquilidad, ya sabes dónde sentarte. Dale like y sigue para más tips.